Ҫак кунсенче Китай Халӑх Республикинче ҫамрӑксен канашлӑвӗ иртет. Унта Чӑваш Енрен вӗренӳре, общество ӗҫӗнче палӑрнӑ 11 пултаруллӑ яш-кӗрӗм хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Чэнду хулинче иртекен форума Атӑлҫи федераци округӗнчен тата Китайран 300 ытла ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ университетӗнче иртнӗ тӗлпулура пирӗн ентешсем чӑваш юрри-ташши урлӑ Китай халӑхне наци культурипе паллаштарнӑ. Чӑваш чӗлхипе, ал ӗҫ ӑсталӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӑсталӑх класӗсем ирттернӗ. Канашлу иртнӗ вӑхӑтра ҫамрӑксем Сычуан наци культурипе тата историйӗпе паллашма пултарӗҫ. Музейсенче пулса курӗҫ, лекцисемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑнӗҫ. Ҫамрӑксен канашлӑвӗ Китай Халӑх Республикинче ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен иртет.